amigos. Si se acuerdan que acabo de subir un video y si ven cuando estaba viendo arriba, es cuando estaba viendo tele, para lo que les mostré. Y este es el cuarto de mi mamá, miren. Mira. Sí, ¿se acuerdan de mi perro Junior? Pues aquí está, mira, bien echadote de huevón, Y ella es papá y es abuelo y no quiere a su esposa, ni a sus hijos, ni a sus otros, bueno, pues ya sabe. Miren. Y vamos a ver más pelea de perros, señores. Vean esto. Esperen un momento, Bueno, ya llegué. Esperen un momento, esperen. Ahí es ver. Miren. ¡Ay, un temblor! ¡Ay, un temblor! ¡Ayuda! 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 Creo que el temblor ya acabó. Les voy a mostrar de nuevo, Miren. Dile. Miren. Les voy a bailar. ¿Listos? Bam, bam. Bueno. I'm sexy. Miren el brinco de mi perro. ¡Woo! ¿Quieren otra vez? Miren, 1, 2, 3. ¡Woo! ¡Woo! Dile, ¡wow! Dile, ¡wow! ¡Mi dedo! ¡Wow! ¡Mi dedo! ¿Vieron sus dietotes? Yo no los abrí para que vean, Fue él mismo. El huevón. No digas esto. ¡El huevón! Oh, no. Estoy sintiendo. ¡Ah! ¡Está temblando! Ayuden, amigos, llamen a este número que voy a poner en el comentarios. ¡Ayuda!